Selâm aleyküm! UA Qırım telekanalında haberler canlı yayında, studiyada İmran Üseinov çalışa. Qırımdaki soñki kütleviy tintüvden bir aydan az keçti. Bugün ise qırımtatarlarnıñ evlerine kene de işğalci hızmetlerniñ hadimleri keldi. Tintüvlerden soñ olar dört adamnı alıp Aqmescitteki FSBge alıp kettiler. UA Qırım bu daqqağa qadar belli olğan malümatnı topladı. Bugün saba saat altıda Qırımnıñ farqlı rayonlarında qırımtatarlarnıñ evlerinde yañı tintüv dalğası başlandı. Dört, Ayder Kadırov, Ayder Ablâkimov, Ridvan Ümerov ve Enver Topçi FSBniñ hadimlerinen yaqalanıp bölügine ketirilgen ediler. Утром в 6 часов утра приехали люди в масках. Мы еще спали. Я услышала звук машины, посмотрела через окно, ничего не увидела. Позже я увидела людей в масках, которые теребили ворота, пытались зайти. И они забежали во двор и начали стучать в дверь. Ничего не трогали, ничего, абсолютно ни одну вещь они не трогали. То есть обыск не велся, был Нет, осмотр? даже Айдера не попросили, чтобы он сам что-то показал. Ничего такого не было, нет. Жены есть, жены, это бумеранг, да вернется. Не в этом мире, тогда в том мире вернется. Да в этом Так что будьте, будьте очень аккуратны, ребята. Уберите телефон, пожалуйста. Ну что, я не имею права У меня снимать? съемка запрещена. Нас нет. Qanunsız sürette tutıp alınğan qırımtatarlarnıñ advokatları FSBniñ binasına öz mahkemelerinde bir qaç saat içinde kirip olamağan ediler. Yaqalanğanlarından biri Ayder Ablâkimov, tintüv vaqtında işğalci quvetçiler vesiqalar arasında Ablâkimovnıñ şanlı hızmeti içün mukâfatlarnen bir cüzdannı tapqanlar. Я люблю тебя, брат. Так, джентльмены и леди, отходим от служебных автомобилей, пожалуйста. А кто старший здесь? А? А за что забирают? За что? Основания ваши. Нашего брата забирают. Айдар, мы тебя очень-очень любим, Бала. Мы дуа будем читать за тебя, Балачик. Телефон убери свой, телефон. В спальню, прям в спальню открыли дверь. Не стучались, когда дверь Нет, открывали? не стучались. Вы отдыхали, да, в этот Да, момент? мы спали. Руки за спину, зачитали постановление, после чего дали одеться. А вам дали возможность одеться? Нет. Сотрудник МЧС, да? Да. Это что, награды? Да. Спортивный, по-моему, какие-то. Грамота награждается команда МЧС в составе Аблякимов АС, первым командой. Технику забрали, да, его? Его личный телефон забрали, а говорили, разблокируй, покажи и Да, так да, далее. Да, да. А он как, что сказал, что ответил? Нет, я не буду, по-моему. Освободите дорогу, граждане. Хватает на Преступникам Ridvan, Allah с тобой. Бабушка попрощалась. Что он такого сделал? Что вы у него нашли? Скажите, пожалуйста, что он сделал такого? Им всем языки Коран наш поотрезали, нашли. чтобы они не болтали. За что, за что забрали его? Сегодня утром в 6.20 утра ворвались во двор, постучались, я открыл дверь и спросили, ну, Ридвана. Я сказал, что он не, не проживает здесь, в соседнем доме. Я даже, в принципе, во внутрь не заходил. Сказали, оставайся здесь. А, вас не допустили, да? Потом попозже зашел. Ты не один, ты не один. Аллаху Такбир! Аллаху Акбар! Такбир! Аллаху Акбар! Такбир! Аллаху Акбар! Saat altıda işğalci quvetçiler Enver Topçiniñ evine kirdiler. Ömür arqadaşınıñ sözlerine köre, olar qapularnı qırmağa istey ediler. В промежуток, когда я одевалась, они стояли, смотрели, дверь не разрешали закрывать. Муж был там, они зачитали, по какому делу они пришли, что у них есть ордер на обыск, но они нам не показали его. Просто сказали, что у них якобы все документы имеются. Enver Topçiniñ apayı hatırlata ki, FSB vekilleri belli olmağan kişi aqqında ayta ediler. Onen Enver daa on birinci sınıfta tanış edi. Он давно не проживает, я так понимаю, на территории Крыма, он вообще давно не проживает. Лет пять, наверное, он точно его не видел. А куда везете, можете сказать? Куда везете? Куда везете моего? Tutıp alınğan erkeklerniñ ailelerinde çağına yetmegen balalar bar. Qırım balalığı teşebbüsiniñ koordinatorı Mümine Saliyevnanıñ sözlerine köre, dört qorantasınıñ evinde umumen on bala qalğan. Saba tintüv ne olğanı bilgen daa on Qırım çağısı. Qırım Muhtar Cumhuriyetinde prezident vekâlethanesi işğalci quvetçilerniñ areketlerini Feysbukta tefsirledi. Qırım Muhtar Cumhuriyeti Ukraina prezidentiniñ vekâlethanesi işğalci memuriyetniñ grajdan mevamınen Ukraina vatandaşlıqlarınıñ taqibat boyunca areketlerini takbih etip ve er vaqianı qayd etip, vaqtınca işğal etilgen Qırım yarımadasınıñ territoriyasında ömürge keçirilgen siyasiy esaslarını taqiplerini Rusiye Federatsiyasınıñ cinayet cedveline kirsete. Qırım Muhtar Cumhuriyet prokuraturası qanunsız tintüvler ve mal toqunmamasızlıq madde boyunca cinaiy iş açtı, dep haber ete müessiseniñ matbuat hızmeti. Bugün ekinci Bağçasaray taqımınıñ figurantları içün qattı tertipli ceza hanesinde on beşten 21 yılğa qadar apis cezasını Rusiye prokuraturası talap etken. Rusiye Federatsiyasına basqı siyasiy mabüsler qırımtatarlarnı azat etilmesi içün bir mehanizmdir, ayrıca halqara cemiyeti ve media kampaniyalarınıñ tarafından, dep tüşüneler uquq qoruyıcılar. Şimdi Rostov-na-Donudaki Rusiye mahkemesi ekinci Bağçasaray Hizb ut-Tahrir taqımınıñ sekiz figurantına qarşı davasını baqılmasını bitire. Advokatlar ve uquq qorçalayıcılar qırımtatarlarnıñ taqibatlarını siyasiy esaslı dep adlaylar. Rusiyeniñ basqıcı siyaset usulları aqqında ve buña nasıl qarşı çıqmaq levhamızda seyir etiñiz. Bu Timur İbragimov, Marlen Asanov, Memet Bilâlov, Seyran Saliyev, Server Zekiryayev, Ernes Ametov, Edem Smailov ve Server Mustafayev. Olarnıñ davası boyunca mahkeme oturışları on aydan ziyade devam etile. Advokat Lilâ Gemeci dey ki, bütün dava içinde bir qaç bozuluvı bar edi ve olarnı qabaatlağan cinayetler boyunca iç bir muayyenleştirüvi olmağan edi. Единственное, что меняется, это участие в собрании, в исламском собрании, которое проводилось в мечети. Но это собрание расценивают как конспиративную встречу у участников террористической организации. Данные дела являются ничем иным, как репрессивной политикой по отношению к тем взглядам, собраниям, обсуждениям, которые происходят в среде мусульман сегодня в Крыму. Невозможно судить людей за мысли преступления, судят людей за какие-то конкретные поступки. Тем не менее, в данных делах конкретных поступков, которые бы относились к террористической деятельности, которые бы относились к свержению конституционного строя или захвату власти, абсолютно нет. Hizb ut-Tahrir davası boyunca mahkeme oturışlarını yarıqlatıp köstergen jurnalist Anton Naumlük qırımtatarlarğa qarşı işğalcilerniñ böyle davaları nasıl peyda olğanlarını añlata. Что касается и этой, и этого процесса, и других дел Хизб ут-Тахрир, самые, собственно, основания, на которых они появляются, это формальная жалоба. Чаще всего она поступает от сотрудников Духовного управления мусульман Крыма, то есть от имамов, которые подконтрольны российским властям. После этой жалобы начинается оперативная разработка. В данном случае оперативник ФСБ Николай Артыкбаев, бывший сотрудник СБУ, против которого здесь возбуждено дело о госизмене, организовал прослушку в мечети по, я так понимаю, по согласию с руководством. Это конвейер дел с абсолютно одинаковым уровнем доказательств, с одинаковыми людьми, с одинаковыми оперативниками, которые сами находятся под уголовным преследованием о госизмене. Davanıñ figurantlarından biri Server Mustafayevni Amnesty International halqara teşkilâtı vicdan mabüsi olaraq qabul etken, çünki işğalciler onı Qırım birdemligi areketiniñ temeldeşi olaraq uquq qoruyıcı areketini içün taqip eteler. Amnesty International da Rusiye işğalni qabul etmegenlerini zulumğa oğratıp qorquta. Sfabrikовані судові справи, підробка доказової бази, секретні свідки, про яких ми сьогодні чули додатково, залякування членів родин. Усе це свідчить про грубі порушення прав людини щодо кримчан. Для сторони держобвинувачення Російської Федерації напрочуд зручно стало навішувати на незгодних кримчан ярлик члена організації Хізбут Тахрір Та використовувати його як привід для переслідування інакомислячих. ZMINA insan aqlar merkezinde işğal etilgen Qırımda faaller ve vetandaş jurnalistleri vatandaş faaliyetini ve diniy baqışları sebebinden maküm etkenini tarif eteler. Bunı halqara uquq qoruyıcılar da köre ve davanı adaletli qapatılması olmaycağını añlayaraq siyasiy mabüslerni azat etilmesini talabınen RF-nı basqığa çekmek kerek. Є два способи тиску на Російську Федерацію: це тиск з боку міжнародної спільноти, і це медійна кампанія висвітлення історії цих людей. Ukraina Tış işler nazirliginde daimiy siyasiy esaslı cinayetlerni qayd etip, siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi boyunca yaratılğan platformasına ümüt eteler. Такі дії Міністерство закордонних справ України завжди розглядає як системні утиски і переслідування тих, скажімо, нелояльно до російської влади, до влади окупантів, налаштованих мешканців Криму. При цьому використовується весь репресивний апарат Російської Федерації, відбуваються обшуки і затримання в нічний чи на світанку, коли і родини, і діти маленькі сплять, і це лякає. Ну, звичайно, це як методи залякування діє. Hatırlatam ki, ekinci Bağçasaray Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçileri Rusiye quvetçileri işğal etilgen Qırımda 2017 senesi orta küz ayında ve 2018 senesi mayıs ayında yaqaladılar. İşğalciler olarnı Rusiye Federatsiyasında yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirağı içün maküm eteler. Daa 54 insan işğal etilgen Qırımda qastalandı. Bu aqta işğalci akimiyet haber ete. İşğal etilgen Qırımda yıl başından 2453 kovid on doquznen qasta qayd etildi. 30 adam öldi. İşğal etilgen Aqyarda bugün doquz insan qastalandı, umumen anda 518 qasta, olardan on sekizi öldi. Bunen ise men sizlernen sağlıqlaşam. Facebook saifemizge qoşulıñız, özüñizge pek muqayt oluñız. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, körüşkence.